Bisingo aswk. Tini sonibar ya diba? Tini 1 tarik. Kisa mani salai thangna, kisa thangna. Chwng tabuk Bonbazar Village Committee office o bwchalaijak hai se. Chini Vice Chairman rok, o VC ni jara member rok borok tongo, chini tangphang rok tongo. Bonbazar-er onek somosya ache, electricity-r problem ache, rastaghater problem ache, box culvert-er ityadi problem ache. এগুলোকে নিয়ে আমরা আলোচনা করলাম। যেহেতু আমরা বিরোধিতায় আছি, সরকারের দৃষ্টি আকর্ষণ করব। সরকার আমাদের বলেছেন যে যে কোনো এলাকার সমস্যা ওনাদের যেন আমরা জানাই। So, we are specifically going to give all the information to the government এবং সবকা সাথ, সবকা বিকাশ, এখানের মানুষের বিশ্বাস এই সরকার যেন দিতে পারে। Even though we are in opposition group, we are going to help the government. এবং এইগুলো দেখানোর পরে যখন সরকার কাজ করবে না, তখনই আমরা প্রকাশ্যে বিরোধিতায় নামবো। Now we will collect all the information and will give the government. সরকার যেহেতু এই কথা বলছে যে বিরোধীরা যেন এলাকার বিভিন্ন সমস্যার ব্যাপারে সরকারকে জানায়, will inform and will wait for the government to implement the problems. এগুলো নিয়ে আমি আমার আশারামবাড়ি বিধানসভা কেন্দ্রের কয়েকটি জায়গা আজকে ঘুরবো, তথ্যগুলো কালেক্ট করব। And this is how I am preparing. মানুষ যে বলে যে একজন এমএলএকে, একজন বিধায়ককে প্রিপারেশন নিতে হবে কথা বলার। So my style of preparation is like this. I'll not sit in the room and prepare. I'll go and meet the people and I'll prepare. এটা আমার প্রিপারেশন এবং সরকারকে আমি জানাবো। ধন্যবাদ।